Bismillah. Buruang malam tabangnyo sanjo, tabang malayok ka rumpun buluah. Basalam ambo kapado dunsanak kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ambiak tambilang pamutih urek, basapeda ka lembah anai. Ambo bilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Kapado angku-angku niniak mamak, alim ulama jo cadiak pandai, gadang basa batuah. Ketek ndak disabuik namo, gadang ndak disabuik gala. Baitu juo jo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang. Pai tampek batanyo, pulang tampek babarito. Sarato pemuda jo pemudi, parik paga dalam nagari. Salanjuiknyo kapado dunsanak pemirsa Surau TV yang di mano pun barado, baik yang ado di kampuang maupun yang ado di parantauan. Ambo, mamak, jo kamanakan, insya Allah ka mandampingi buya kito, Buya Muhammad Irsyam, Irsi MA, dalam acara Suluh Minang. Pado kesempatan kini ko, tema yang akan kito bahas adolah siang baabih hari, malam baabih minyak. Apo maksudnyo, dunsanak? Kito nanti, insya Allah akan diuraikan samo buya kito. Baiklah, dunsanak yang ingin berinteraktif, silahkan melalui sambungan telepon 08116693338 atau melalui WA 08116693332. Untuk manelepon, kito gunokan ujuangnyo 38. Untuk ma-WA, kito gunokan ujuangnyo 32. Jan salah sambuang, dunsanak. Kalau salah, ndak tasambuang doh. Baiklah, dunsanak. Sabalun buya kito akan mambahas tema Suluh Minang kito, kito sapo dulu buya kito. Assalamualaikum, Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap, ya? Alhamdulillah. Baa mamak lah? Alhamdulillah, Buya. Alhamdulillah. Agak labek ujan tadi, Buya. Ah, labek ujan, ya. Alhamdulillah. Agak banjir jalan, Buya. Jadi, tema Suluh Minang kito kini, Buya, kito angkek dari pepatah lamo, Buya. Ah, apo pepatah itu? Siang baabih hari, malam baabih minyak. Iya, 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 iya. Jadi, kalau kito Kalau siang, siang baabih hari. Abih hari. Ah, malam baabih minyak. Jadi, ndak ado paguno wakatu ko dinyo doh. Iya, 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 iya. Nan wakatu ko lai 12 jam jo. Cuma abih ndak manantu sajo, ya. 12 jam tu 24 jam? Ndak, yang siang hari. Oh, siang hari. Iya, iya, iya. Anan, Kalau malamnyo? Anan malam ko baabih minyak. Mamak takana dulu, ya, waktu masih ngenek-ngenek jo lai. Listrik kalau model kini lai. Iya, iya, iya. Malam tu kalau lah magarik tu, tu lah kalam tu. Jo lampu togok, jo lampu togok, iya, iya, untuk panarangan. Iya, iya, iya. Tu pakai minyak tanah media tu, ya. Iya, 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 iya. Banyak guno, ya. Iya. Bisa untuk karajo mangaji, ka surau, atau karajo di rumah. Cuma dek kawan, nan dama ko iduik jo. Minyak ko abih jo. Cuma ndak ado guno doh. Jadi, nanti bialah yang akan menguraikan karajo yang ndak baguno tadi tu, ya. Ya. Umua abih, pitih abih lo. Ya, ya, ya. Sabalum Buya bahas, Pak, sapo lo, kenakan kito dulu. Boleh. Kenakan lah do sinan wayaknyo. Ya. Assalamualaikum, Kan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah lamo awak ndak sarupo jo Kan, ya. Iyo, Mak. Tadi sibuk sore nak kenakan, nak? Sibuk ndak, Buya, tapi dek karano urusan iduik ko lah, dek siang lah baabih hari kan. Dek banyak hari nan abih. Cuman, Buya, ambo tadi nan ambo apoan tu, mamak lai ndak mangaduan ambo lah, Mak. Ambo ragu lah, ambo ndak tibo-tibo, Buya, kan. Cuma tadi ado yang manganja, Buya. Waktu sore tadi, mamak kalua, nampak baliau ko di kadai. Tapi ndak lo makan goreng doh, ndak lo doh. Cuma maotan-otan, Pak. Jadi, waktu awak sabagai mamak tu ado perhatian. Iya, iya, iya. Jan-jan ko dari pagi tadi kan ujan ko, jan di lapau sajo. Padohal karajo banyak kan di karajoan. Iya, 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 iya. Apalagi kini tangguangan baliau ko ndak sorang lai doh, ya. Ah, gitu ya. Duo, ya. Lah duo. Sabagai mamak tu ado perhatian ka kamanakan. Iya. Ya, cuman mamak lah nampak ambo tadi di kadai, saharusnyo tu mamak imbau, ndak dilaporan ka Buya tu sagar. Iyo. Tapi Buya tampek batanyo. Kito tampek batanyo, ndak batanyo dulu manga ambo di kadai kan. Padahal ambo di kadai tadi entah mambayia utang teh talua pagi ka, yo. Ayo. Jadi, soalnyo karano Namo sayang mamak kaponakan. Ndak, tadi sore tu, Mak, rencana ambo dak nampak kawan lah di kadai kan. Jadi ambo pai situ, nak rencana ka maajak kawan untuak pai kajian di urang ari ujan jadi. Oh, tu. Iyo. Tapi salamo ko nakan jarang nampak dek mamak. Iyo, jarang ambo di kadai nyo, Mak. Jarang ambo di kadai. Ndak di kajian dah. Jarangnyo nampak. Di ma mamak caliak? Mamak duduak di muko, nakan ndak nampak dah. Tantu yo ndak nampak dah, mamak duduak di kajian tu madok ka muko. Ambo duduak paliang balakang. Acok talambek lah tu. Iyo, awak kan itu biar bisa sudah kajian langsung capek pulang, kalau di muko tu lamo lo mantota jo mamak kan. Jadi kan sana itu kan. Iyo, Mak. Sana ko kan pepatah ko kan sindiran untuak awak basamo. Oh, ndak untuak ambo sajo. Ah, ndak, untuak nakan, untuak mamak jo, jo, pokoknyo untuak pemirsa, untuak seluruhnyo lah. Iyo. Jan sampai sana pepatah ko, jan sampai siang babih ari, malam babih minyak. Jadi, siang nyo pagunoan untuak ura-ura, ndak ado manfaat, ndak ado manfaat untuak dunianyo, apolagi untuak akhiratnyo. Oh, jadi umua awak ko jan sio-sio, macam tu, Mak. Kemudian malam hari, nan biaya awak tambah gadang nyo kaluaan kan? Iyo. Cuma untuak maota-ota sajo. Yo, tapi ambo yo cameh tentang nan Mak sabuikan tu, kok tamasuak lo ka apo ko, ambo tu ka batanyo ka Buya ko. Ah, tu, ah, tu. Tamasuak urang yang tatipu dengan duo waktu tu itu, ah. Apo tamasuak di dalam istilah iko ko, Buya? Oh, gitu. Ah, iyo. Jadi, mungkin kalau istilah dek Minang tadi, Ya. Siang babih ari. Siang babih ari, malam babih minyak. Berarti di situ ado manyio-nyiokan wakatu. Ah, ya. Oh, betul. Jadi, baa pandangan agamo awak terhadap wakatu? Ah, itu, oh, mintalah buat Buya mangaji, kan. Tak tahu jalan ko. Jadi, yo, minta tolong ka Buya dijalehan baa nan sacaro Minangnyo dan baa sacaro Islami, Islamnyo lah gitu ya, Mak. Jan sampai salah sangko jo mamak, kamanakan mamak, ya. Mamak kan dek lain pulo. Oh, mangecek ka Buya mato ka ambo kan itu. Tu anak ka maraso awak dinyo. Ah, jadi kan sabananyo untuak awak jo, mamak, mamak kan kadang-kadang kan ndak lapeh kontrol jo kan. Namo awak manusia lah namo kan. Iya. Nah, mudah-mudahan pencerahan di Buya ko bisa untuk awak, apolagi untuk dunsanak awak yang menonton Saluang TV ko. Iya, mudah-mudahan model tu, mamak yang minta nasihat, beko ambo dapek ilmu kan. Ah, iya. Samo-samo. Nah, jadi. Ah, ya. Silakan, Buya. Ya. Ya, pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Dunsanak-dunsanak kito semuanyo, di manopun berado, di ranah Minang atau di ranah rantau, ya, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apo namonyo, topik awak pado malam iko memang topik Minang bana. Ya. Siang babih ari, Ya. malam babih minyak. Tadi lah, mamak lah carito tadi baa. Kalau dulu ya, alun ado listrik ko lai ya. Listrik ko lai. Balampu dama namo kalau pihak awak ya. Ah, ya. Ya, awak dama togok namo. Kalau di bahaso kami na, ndak ado dama do, dame. Iya, dame. Ah, jadi, ya, lampu togok, ya nak. Ah, beko kalau banyak na godang na, sumbu, beko iduang awak itam tu. Oh, li sarobok je dulu. Oh, lai, baik ndak pula. Kau kanak-kanak sarobok dah. Lai. Ah, lai. Ah, kalau manggunakan ko, kampuang agak mudiak saketek dah. Iya. Ndak mancaliak umua kan, kan masih mudo. Ndak, bisa, masih, masih. Masih, ya. Kalau umua masih mudo kan. Masih. Iya. Ha, jadi, kalau kito caliak dari topik awak cako, baso, jan awak, petuah dari Minang ko, jan awak maabih-abih wakatu. Ya, kadang-kadang kan kito caliak, urang-urang yang maabih-abih wakatu, ya ndak? Kadang-kadang, apo namonyo, inyo menyibukkan dirinyo dengan sesuatu yang manfaatnya sangat saketek. Kok kemota di kadai, di kampuang kami namonyo pajak. Ya, pajak. Iya, kan, ya? Iya. Ha. Kalau kini, kalau nakan, jo urang mudiaknyo. Ah, iya, iya, iya. Ha. Jadi, apo namonyo, kok ka main domino lah. Itu manyambuang-nyambuang main remi lah. Koa. Main koa. Kemudian, duduak di pajakan dah batul-batul. Rokok manyambuang-nyambuang. Kopi. Kopi tah bara, Kopi satangah, pi ponuhan aianyo. Iyo. Jadi, ota dari partamo sampai ndak ado baujuang. Kalau turun pangka baliak ndak tantu lai. Dema pangka cako gitu. Lah ilang. Ya. Sebabnyo, Sirangkak langkombu. An takana sabu. Betul, takana sabu. Nah, itu fenomena dari masyarakat awak. Kok malam baitu juo. Tadi kecekan kok malam jan sampai baabih minyak. Ya. Mungkin nyo di kadai, atau nyo lai di rumah. Tapi, banyak wakatunyo abih. Kok main game lah, kok manonton lah, ndak? Kok main bola lah, sepak bola atau apo lah gitu. Abih wakatunyo. Ya, dan tidak ado manfaat. Nah, kalau kito caliak, sebabnyo, baa dek kok bisa urang tu maabih-abih wakatu? Ya, sebabnyo. Ado beberapa faktor, ya. Yang pertamo itu adalah indak adonyo visi dan misi dalam iduik tu. Indak ado, istilah bahaso Arab, indak ado ahdaf, indak ado tujuan. Ya, kalau indak ado tujuan, asywa'i. Malala gitu. Mau siang, mau malam, data sari. Ndak tantu dah, ndak tantu arahnyo. Maru-aru sa. Maru-aru sa. Maru-aru. Ya. Maru-aru sa. Itu yang disebabkan itu. Jadi, seharusnya adalah ketika seorang pemuda, khususnya pemuda ko, ya, iduik ko harus ado tujuan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mangatakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada Aku. Jadi, ado tujuan awak untuk iduik. Nah, di dalam kito beribadah kepada Allah, ya, ado ketentuan yang harus kito lakukan. Kan gitu kan, nak? Iya. Yang kedua, awak iduik di dunia, tentu ado lo, namo ko, yang itu inginkan, nan awak kito karajoan hari ko. Untuk motivasi akhiratnyo lah itu, ya. Untuk akhirat atau dunia. Ya. Ya. Untuk akhirat atau untuk dunia. Jadi, jan inyo ado dalam satu hari tanpa ado tujuan. Ya, contohlah misalkan, awak pai ka pasa. Indak ado tujuan awak ka mambali, pai ka pasa tu balanjo. Kan awak tu bauru-uru se awak lai. Iya. Ya, kan kaniak se. Tengok-tengok, ni beboh situ, ni beboh niak, kan gitu, kan? Ado lo istilahnyo, Buya. Ron panjang. Ron panjang. Iya. Bakaliliang. Bakaliliang. Satu arah. Nah, itu satu. Itu penyebabnya. Jadi, kalau begitu, kito harus ado planning iduik ko ado, harus ado. Harus ado, apo namo, cito-cito kito. Model kini lah misalkan. Awak bakarajo lah, nak. Kito buek list, hari iko karajo ambo iko, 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 iko. Model awak di Suaro TV, ya. Kini dek ado aplikasi. Jadi kru ko, karajo hari ko lah ado ko. Saminggu ko apo? Ado schedule-nyo, ya. Ado schedule. Jadi karajo salasai. Tapi kalau ndak, paling-paling pai kantua, nak minum teh, gitu. Pai ka siko, mota pai ko, miko sinan, mota pindah, abih wakatu baliak lai. Ndak ado, ndak ado karajo tu. Ya, itu baabih hari tu nak. Abih hari, ya, ya. Yang kaduo, adonyo raso maleh yang dicampur oleh baiko ka baiko. Santara lah, manundo-nundo, ya. Manundo-nundo, anu. Dalam bahaso Arabnyo adalah taswif. Saufa, saufa, wa saufa, wa saufa. Ya, nanti ambo kerjaan ko, nanti ambo kerjaan. Itu namonyo duo tu. Lah maleh, tambah lo karakternyo untuak baiko ka baiko. Kan gitu ya. Yang katigo, adonyo bakawan indak elok. Wah. Bakawan indak elok, bakawan jo urang indak ado tantu iduik. Iyo, iyo. Eh, ndak? Ndak tahu arah, ya. Ya, ndak tahu arah. Dan bakawan wak jo urang yang ndak punyo kesungguhan. Ndak ado kesungguhannyo. Ya. Kemudian yang kaampek, ya, iko yang sangat terpenting ko. Inyo ndak memahami apo hakikat wakatu itu. Ya. Apo wakatu nan berlalu dia bisa baliak, ya? Oh, yang paling jauh, de mamak. Waktu nan berlalu, ya. Ya, masa lalu, ya. Ya. Itu wakatu yang berlalu tu ndak bisa jo roket apopun yang kerja. Ya, ya. Apopun teknologi canggih ndak bisa. Teknologi canggih ndak bisa kan jemput. Ya. Lai ka pakai aplikasi, ya. Ndak bisa. Ya. Ko nan lupo bisa dijapik. Ya. Tapi wakatunyo lah balalu, ndak bisa dijapik. Ya. Nah. Jadi, apo namonyo, salah satu di antaro bentuk-bentuk mako manyia-nyiakan wakatu tadi. Badomino. Badomino, enak. Jadi, artinyo apo? Tautang. Tangannyo ko tidak berkarya, ya, yang intinyo tangannyo ndak melakukan sesuatu yang bermanfaat untuk agamo atau dunianyo. Kosong. Tapi ka mota cako. Kok anak mudo mancitoan anak gadih urang. Ya. Kalau yang padusi baitu juo, mancitoan anak bujang urang. Ya. Kok apo? Nan lah bini manambah. Kalau seandainya misalkan nyo olahraga lah misalkan, ya tak? Ya. Itulah bermanfaat. Ya. Nah. Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu syai'in yalhu bihi ibnu Adam fahuwa batil." Satiok sesuatu yang melalaikan anak Adam itu batil, kato Nabi. Illa arba'ah, kecuali ampek. Yang pertamo, baraja mamanah. Mamanah. Ramyu sahmi an qausihi. Ya. Oh. Balatih mamanah. Ya. Lai abih sahari. Sahari, ya. Babi ari, babi minyak. Sampai malam-malam pun nyo anu. Itu kebaikan, ya. Ndak termasuk itu. Ndak termasuk malalaikan. Ya. Yang kaduo, malatih kudonyo. Kudonyo ko. Ndak bisa kiaskan kudo jo motor doh. Oh, yo. Awak balap-balap dia, Mak. Iya. Model touring. Ya. Yang katigo, baranang. Ya. Yang kaampek, basanda gurau dengan istri. Ko, ya. Nan kaampek. Indak, yang kaampek ko indak masaknyo pinggan baserak-serak, apo namonyo, kain baju nan alun dicuci, batumpuk-tumpuk. Tapi mereka ko basanda gurau baduo, sapasaharian. Itu kartu nakaruna tu mano, Pak? Itu ndak batil tu doh. Ndak maninggalkan kewajiban ini, ya. Kalau kito caliak, bah, asakan nyo ndak solatnyo, datang waktu solatnyo, baliaknyo anu. Kenapo iko tidak dikecek batil? Karano manfaat yang didapekkan itu seiring dengan tujuan atau maqasidus syariah. Ya. Yang tigo pertamo, mamanah, ya, bakudo, baranang, itu ketangkasan. Ketangkasannyo baliak kapado jihad. Ya. Ya. Nah, olahraganyo misalkan. Taruhlah misalkan ado urang olahraga, seperti olahraga sepak bola, kontroversial, ado ulama ado mengatakan, "Ah, apo bola?" Nah. Kalau sepeda, ya? Sepeda kayak tadi, yang asalkan olah olahraga. Olahraga yang tadi itu, ya. Ya. Kalau kita lihat lebih terjurus lagi nih tadi nih, ya. Iya, iya. Yang cako ko yang memanah tu lah, berarti memanah bisa juga menembak. Gitu ya. Safokus, ya. Yo, manfaat yang kito ambiak itu adalah faedahnyo, ketangkasannyo nanti ke jihad. Kalau yang ko, apo jihadnyo ko? Jihad hawa nafsu, eh. Kapado, kalau senda gurau dengan istri, bagaluik, ya, pokoknya basanang-sanang lah baduo gitu lah ya. Bagurau, dah baanunya. Nah, iko apo? Mamasuakan raso cinto. Ya. Dan iko adalah bagian dari salah satu tujuan dari pernikahan. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Nah. Tapi kalau sibuk di internet, nah. Sibuk di domino, ya. Ah, sibuk domino. Cuman itulah, ya. Nan kecek kawan-kawan nan main domino ko, eh. Nah. Kalau badomino ko malatih kecerdasan juo, ceknyo. Masalahnyo nyo tahu batu nan ado di tangan kawan tu. Itu giko. Memang segala sesuatu itu kadang-kadang Ado. Ado manfaatnya. Iya, iya. Tapi mudaratnya lebih gadang, gitu. Iya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir." Mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan maisir. Khamar itu adalah minum kareh, maisir itu adalah bajudi. Judi. Apakah ada manfaatnya bajudi jo minum kareh ko? Ado. Ado. Iya. Qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u linnas. Di dalam kedua, katokan, oi, kato Allah. Katokan, wahai Muhammad, di dalamnyo tadapek doso yang gadang dan manfaat bagi manusia. Jadi, di situ ado yo manfaatnyo. Kalau judi, apo manfaatnyo? Kawan tatolong je. Candu lapeh, kawan tatolong je. Yo. Babagi rasaki, bacaro. Babagi rasaki. Kalau manang nyo untuang yo. Kalau kalah yo baliak lapeh. Ya. Jadi ado manfaat dia nak. Ya. Minum khamar, kalau nyo minum saketek, kuaik tanagonyo, kan gitu. Nah, akan tapi, wa itsmuhuma akbaru min naf'ihima. Dosonyo labiah godang lai daripado manfaat. Adonyo manfaat. Tapi kito caliak, hukum itu lebih kepada yang lebih berdominan, kayak gitu ya. Iya. Nah, cuma tadi tu. Apo namonyo? Balak enam urang ko ka di sia ko. Bisa awak mambaco batu nan ado di tangan kawan, kan? Oke lah, nyo bapikia keceknyo iko ado untuak tapi manjalankan utak sih. Ya, apo namonyo, sio-sionyo, kemudaratannyo itu lebih banyak. Main catur. Kudo yang ndak luruih jalan ko ni pikianyo. Ya ndak? Iya. Nah, jadi kito caliak, itu adalah bentuknyo manyia-nyiakan hari, wakatu, ya ndak? Iya. Kemudian yang lain dalam bentuknyo itu adalah sibuk dengan sesuatu yang manfaatnya saketek. Saketek, dan manfaatnya pun capek hilang. Nah, itu adalah kecerdasan seseorang untuk mancaliak iko baa manfaat dek awak. Lai lebih abadi atau justru mantah jo. Itu harus jadi kito pikiran tu. Banyak orang yang membuat inyo sibuknyo, hal-hal sibuk-sibuk. Iyo tu, Buya, ado jo nan ditanyo dek awak kan. Kini kan permainan lah batuka lah iko jo model Buya kan. Ah, ko kan. Subhanallah. Ah, jadi itu tu ditanyo, "Baa kok iko jo karajo?" Ka badomino ambo dulu, amak ambo berang-berang nyo, Pak, ambo main domino, main judi. Jadi ka badomino ambo ka kanai berang nyo, ancak ko ambo jo batuka karajo ambo, caknyo, Buya. Alah iko jo, Buya. Lah ado nan sampai kaku kan putangan ko dek ulah iko. Mato ko ndak sanggarik tu. Ah, mato ndak sanggarik. Ah, itulah permainannyo lah, Buya. Lebih gadang mudarat dia makan. Dari domino, Mak. Nah. Samo dak? Jadi kalau kito lihat, hari ko penting. Wakatu ko penting. Ya, pantiang bana. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wal asri. Ya. Innal insana lafi khusr." Demi masa, sesungguhnya manusia itu sungguh dalam keadaan merugi. Ambo, mamak, nakan, pemirsa, ya. Kita merugi. Ya, semuanya merugi. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Itu orang yang tidak merugi. Ya. Orang yang berilmu, orang yang beramal, orang yang saling menegakkan kebenaran, orang yang bersabar. Itu orang yang tidak merugi. Nah, kalau kito caliak tentang wakatu, kito ternyato diminta pertanggungjawaban. Apo kato Nabi sallallahu alaihi wasallam? "La tazalu qadama abdi yaumal qiyamah hatta yus'alu an arba'." Ya, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah hatta yus'al an arba'." Tidaklah bergeser kaki seorang hamba nanti pada hari kiamat sampai inyo ditanyo dalam ampek permasalahan. An umrihi fima afna. Umur. Ya. Umurnyo di ma nyo pakai. Yang kedua, an syababihi fima ablah. Muda. Masa mudo. Iko menunjukkan, ulama mengatakan, ini menunjukkan waktu mudo itu sangat penting. Dan pentingnya masa mudo, kito ditanyo oleh Allah Subhanahu Wa Taala, masa mudo kito di ma kito pakai. Kito tahu model awak kini ko lah tuo sarasonyo, Mak. Iyo. Bilo masa mudo awak. Ko mamak lah masuk syekhu. Ya, lah syekh. Ya. Jadi umur 50, 50 ka ateh tu, tu lah syekh. Lah 52, Mamak, ya. Kalau 40 kuhul lah. Kalau konakan ko masih kuliah lah. Sebelum kuhul lah, Mak. Ah, tu syabab namo itu. Oh, syabab. Oh, masih pemuda ya ko? Lah 39 dulu. Yo. Jadi syabab itu mulai inyo baligh sampai umur 40. Oh, setahun lah ya, kan? Iyo, masih syabab baru, Mak. Enak. Nah, jadi kalau kito caliak, wakatu sangat penting. Ditanyo kito ko. Ya. Ditanyo tu ndak per tahun tadi, ya? Malahan terkadang ulama mengatakan, ada sebuah riwayat mengatakan bahwa orang ko menyesalnyo nanti di ard itu. Di akhirat itu, ado namonyo, apa namanya, mereview kembali. Oh, diulang baliak waktu. Mereview apa yang pernah dari kito iduik, dari lahia ko, ha, dicaliak baliak. Ndak dari baliak sudah, ya, dari lahia, ya. Yo, dicaliak baliak. Nah, di situ kito merugi. Onde iko karajo ambo dulu, ya. Onde iko karajo ambo dulu. Berarti ado video awak masing-masing, Ustaz, ya, ado. Dicaliak. Itu namanya ard. Ya, dipacaliakan amalan awak baliak. Di situ mulai penyesalan kito. Ya. Apa yang kito lakukan? Nah, termasuk berarti doso yang pernah kita diperlihatkan. Kita malu. Ya. Boleh jadi Allah Subhanahu wa Taala telah mengampuni, misalkan. Ya. Akan tetap diperlihatkan. Dan di situ datang rasa keagungan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan Allah Maha Pemurah, Maha Penyayang, Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Ya, Maha Pengasih. Jadi, apo namonyo, wakatu ko sangat penting. Wakatu sangat penting. Mako, merupakan suatu kerugian-kerugian yang sangat gadang. Indak dunia yang kito dapek, apo lai indak lai akhirat kito dapek. Abih wakatu awak tadi, ya. Ampo, ya. Ya, ndak ado yang bermanfaat. Ya, iko yang menjadi harus kito perhatian, gitu. Dicaliak baliak aponyo, ya. Nah. Apo catatannyo. Dan ciek lai, kalau urang-urang saisuak, bisa lah mangeceknyo, Buya, bahwa, oh, agak nan ciek wakatu kan sabanta ko, ndak mungkin kan tacatat dek apo doh, ceknyo kan, dek malaikat kan tu, cek. Nah, cuman dicaliak kini, kecanggihannyo, apopun pergerakan awak, lah bisa dicaliak di, ado videonyo kan. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dalam surah Kahfi. Ndak ado satu pun yang akan luput, terlewatkan. Yang gadang, yang ketek, kecuali semuanya tu ditulis, dicatat. Baiklah, dunsanak pemirsa Suryo TV di manopun dunsanak barado, acara Suluah Minang kito lanjutkan. Silahkan Buya untuk membahas yang tadi, Buya. Ya, jadi, pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, wakatu kito iko sangatlah bermanfaat dan berharga. Maka oleh karena itu, orang Arab mengatakan, "Al-waqtu kas-saif, illam taqta'hu qata'ak." Waktu itu bagaikan pedang. Waktu kas-saif, waktu seperti pedang. Baa pedang tu? Kalau indak awak potong inyo, inyo motong awak. Nah, wakatu ko kalau indak awak pagunoan, inyo yang mampagunoan awak. Nah. Ulama sangat terkenal bagaimana mereka memanfaatkan waktu. Mereka indak mau tabuang-buang wakatunyo. Bamanfaat untuk dunia dan akhirat. Sehingga ado di antara mereka, ketika ado yang menelepon, batamu, mangecek, inyo ingin, "Ambo ingin bakatamu jo Buya," kecek. Ah, keceknyo, "Angku lai bisa manahan matoari?" Ya. Artinyo ndak ado wakatu di. Ado di antaro ulama tu, ketiko inyo datang urang lai basilaturahmi ka inyo, pado saat itulah inyo mamparunciang pena, pensilnyo. Pensilnyo. Pado saat itu inyo maatur bukunyo. Pado saat itu ndak ado wakatunyo. Ya. Sampai ado di antaro ulama itu ketiko inyo mambaco, mambaco, mambahas ko, lupo inyo makan. Ya, dek inyo asik, disuoknyo dek amak. Nyo lah gadang wah. Disuok ndak ado wakatu kan. Ya. Abih nan makan ko. Kemudian lah salasai nyo karajo. Ma makan cako, cek. Ya. Jadi, ndak sadar inyo. Fokus tadi, ya. Fokus dan inyo memang betul-betul sibuk. Gitulah. Nah. Awak yang Allah Subhanahu wa Taala berikan wakatu kepada awak. Jan awak maabihan wakatu awak baitu sajo. Karano waktu iko akan diminta pertanggungjawaban dalam. Nah, apolai misalkan kito di rantau. Indak. Dunsanak-dunsanak kito yang di rantau. Ya, pagunoan wakatu yang baiak. Dan kito seluruhnyo kiro ternyato parantau. Parantau, ya. Awak akan baliak ka kampuang, kampuang awak baliak. Ya. Jadi, pagunokanlah untuk akhirat awak. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunya." Carilah dengan apa yang diberikan, "Wabtaghi fima atakallah," pada apa yang Allah telah berikan kepadamu. Apa yang dicari? Darul akhirah. Carilah dengan apa yang potensi-potensi yang diagiah dek Allah Subhanahu wa Taala. Ah, kito pagunoan untuk akhirat awak. Akhirat dulu ya, Buya. Untuk akhirat. Tapi tidak 100% untuk akhirat gitu. "Wala tansa nasibaka minad dunya." Jan lupo nasibmu di dunia. Ah, baa lo caro tu, Buya, kan fokus ka akhirat tadi ya. Ah, yang sementaro kadar untuk dunia kan sekadar jan lupo sajo. Iya. Ah, baa caro mengkompromian itu ya. Urang yang paling mengertinyo tentang iko adolah para sahabat. Awak paling lalai di siko. Ado urang ngecekan, "Oh, ndak bisa tu doh. Kito harus separo-separo." 50-50 ya. 50-50. Ndak mungkin deh 50-50. Ya. Banyak di awak yang lah sudah. Akhirat yang terlalaikan. Akhirat. Wakatu tabuang nan banyak, ya, Buya? Wakatu tabuang yang banyak. Ya. Ado nan taraso, cek Buya. Yo, mode, apo lagi lah awak nan lah tuo-tuo, kalau lah di ateh 50 kan. Kan ado titik jenuhnyo, Buya. Kan yo lah bakarajo, yo macam-macam lah dikarajoan, yo dalam cari iduik itu, Buya. Cari anu. Atu apo ko yang bisa awak mano untuk supayo awak segar baliak? Ya, kalau dibawa ka lapau, akan takarajo-karajo yang indak manfaat tadi tu, Buya. Supayo untuk macas tanago yang anu tadi tu, Buya, yang lah mulai-mulai bakurang tadi tu, basamangat awak baliak, Buya. Ba tuntunan syariat, Buya. Iyo, yang partamo, baa bisa awak samangaik adolah lingkungan awak. Ya. Kalau lingkungan awak elok, kawan-kawan awak elok, lingkungan ke lingkungan pengajian, mako itu akan mudah kito untuk bisa bakumpul dengan pengajian. Tapi terkadang-kadang, awak caliak nak, ado, kok lah bakawan dek jo urang palala, palala lewat. Itu dek agamo surang tagantuang sia nyo bakawan, mah dia, ya? Iyo, itu kato. Ya, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Seseorang iko tergantung kepada agamo kawan setianyo. Ah, sudah tu, Buya. Bak sesuatu yang mubah tu kan buliah di anuan. Apo kadar mubah ko bisa jadi haram? Di ma kadarnyo tu, Buya? Kalau seandainya inyo datang kepada, bermuaro inyo kepada hal yang mungkar, ya, inyo bisa menjadi haram. Sebagaimana inyo kalau seandainya bermuaro kepada yang kebaikan, inyo menjadi baik. Makan dan minum. Makan dan minum, inyo bisa menjadi dapek pahalo. Sementara iko mubahnyo. Iya. Kalau inyo niatkan di dalam makan dan minumnyo, ya, untuk inyo kuek baibadah. Ya, kunci niat yo, ya. Ha, niat. Tapi ketiko inyo diniatkan, inyo makan minum ko supayo inyo kuek untuk babuek doso. Muaro doso. Doso. Ha. Jadi, wakatu kito, iko adalah ladang wadah di awak untuk mambuek kesempatan. Jadi, duo macam batua nak, Buya. Karajonyo samonyo. Tapi muaronyo beda. Kalau seandainya itu dengan diiringi dengan niat. Ah, pahalo. Ah, jadi, ciek karajo, bisa bapahalo, bisa lo doso juo, ya. Ah, jadi itu bagi lo kesempatan untuk penanya ko dulu, Mak. Ah, iya, lanjut. Yo, sebab lah dari tadi lo masuak kan. Ya. Iko Ibu Elvi Solvia dari Lubuk Alung. Assalamualaikum, Buya. Pertanyaan ana, bagaimanakah cara hidup yang benar itu, Buya? Kita beribadah, tetapi kenapa kadang sesudah itu pun kita selalu melakukan kesalahan, bahkan sampai melakukan dosa yang membuat kita menjadi gundah karena dosa tersebut, bahkan menjadi beban pikiran karena sudah melakukan dosa tersebut? Ya, yang pertama, pola awak kito baliak kepada diri kito kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yakni kito bertobat kepada Allah. Menyesali apa yang sudah terjadi. Ya. Dan kemudian, jan awak bapangku tangan dengan kesalahan awak itu. Maloyo ajo awak gitu, ya. Ambo lah buek salah, Tuan, yang Awak bersalah lah, awak dah, tapi awak anu kan. Putus asa, tapi ya. Tidak ada untuk berubah. Ndak ada yang berubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jadi awak harus tegar baliak gitu. Ya. Ya. Awak harus memperbaiki diri. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah satu apa yang ada pada satu kaum sampai kaum itu merubah apa yang ada pada diri. Nah, jadi kita harus tegar, baliak-baliak, basemangat awak. Tadi, kita harus punya khittah. Kita harus punya planning. Ya. Kalau ndak ada punya planning awak, aru-aru aja hidup awak. Ya, ndak tentu arah awak. Ya, ya. Misalkan, kalau seandainya orang berkuliah, misalkan, ya dak? Orang berkuliah, inyo ka membuat skripsi, inyo ka menyelesaian, inyo akan mengarajoan iko. Ado tahap-tahap yang dilalui. Ado langkah-langkahnyo. Ya. Atau inyo ka baraja nyo, misalkan. Baraja, ya dak? Menuntut ilmunyo. Buliah. Imam Nawawi itu 14 mato pelajaran yang dipelajari setiap hari. 14, mako dulu, ya, terkenal para ulama itu jalannyo copek. Copek. Karena apa? Karano mangaja. Mangaja wakatu, ya. Mangaja wakatunyo pakai sinan. Nah, gitu. Nah, jadi, pola iduik awak, tentu partamo baliak awak kapado syariat. Gitu nah. Kito harus punyo perencanaan awak iduik. Ya. Punyo keinginan kito. Apa yang kita lakukan. Bagian dari itu adalah doa. Doa Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap pagi itu apa kata doa? Doa Nabi, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan." Mutaqabbalan. Kalau ambo mancaliak iko, iko samo dengan orang ketika inyo berdoa, inyo mengikrarkan planning inyo pado hari itu. Samo urang bagitu. Bermanfaat, ya. Samo urang ko. Ko ado apo namonyo? Daftar. Daftar atau papan tulih. Ya. Agenda hari ini. Agenda hari ini. Ambo ka pai ka pasa. Ambo ka namuah iko, ambo ka namuah iko, ambo ka namuah iko. Lah dibueknyo itu, lalu duduak sajo. Ndak diikuti dengan perbuatan. Apokah cito-cito iko, agenda iko terlaksana? Terlaksana? Tentu ndak, ya. Indak. Baitu juo dengan kito manuntut ilmu. Ilmu. Begitu juo kito berdoa tadi. Ya Allah, ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Harus kito cari. Indak duduak sawak doh. Kemudian datang ilmu itu, indak. Yang kedua, rezeki yang baik. Kito cari rasaki tu. Iya. Jan awak berdoa mencari rasaki yang baik, tapi kito pai ka yang haram. Ya. Itu ndak batua tu doh. Ya. Tinggalkan yang haram, kerjakan yang baik. Kemudian yang ketiga, beramal, ya, amal yang diterima. Jadi, hari itu inyo berusaha untuk mendapatkan bekerja apa yang akan nyo dapatkan bermanfaat. Masa ada planning tu. Mudah-mudahan, yo, pueh lah Ibu tu dengan jawaban itu, Buya. Dan ko pertanyaan selanjutnya dulu, Buya. Assalamualaikum, Buya. Mamak jo kamanakan. Waalaikumsalam. Awak, hamba Allah di Padang nio batanyo agak duo pertanyaan. Nan partamo, sampai dima tanggung jawab bapak terhadap anak tirinyo, Buya? Terus yang kaduo, nan kaduo, bagaimano tanggung jawab urang tuo tentang bayaran tunggakan sekolah? Apokah hutang sampai nanti di akhirat? Ya. Yang pertamo, tanggung jawab ayah kepada anak tirinya. Anak tiri. Anak samo. Anak tiri itu ado tanggung jawab ayah. Ayahnya. Ayah aslinya. Ayah asli. Ndak ayah-ayah. Ndak ayah-ayah anu. Ayah sambuang, ya. Ayah aslinyo itu yang bertanggung jawab. Kalau seandainya inyo bercerai. Kalau seandainya inyo adalah ayahnya meninggal dunia, berarti anak yatim, itu yang lebih memperhatikan adalah keluarga ayahnya. Apak-apaknya. Apak-apaknya. Atau kaum muslimin. Oh, jadi ndak ka ayah sambuang yang tadi jo? Ndak. Bebannya. Ndak. Kecuali kalau inyo diwasiatkan di apaknyo misalkan. "Eh, kalau ambo meninggal nanti, jago anak ambo ya." Jadi kecek suruah jago anak, baa caro iko? Ah, dipabini bini kan? Ah, jagonyo anaknyo. Kalau begitu, nyo punyo tanggung jawab, nyo ado wasiat. Wasi namonyo. Orang yang diwasiatkan. Baru pindah. Tapi kalau ndak, ndak. Ya, kewajiban inyo, itu tidak kewajiban inyo. Ya. Itu yang satu pertanyaan. Pertanyaan yang kedua? Yang kedua, bagaimana tanggung jawab orang tua tentang bayaran tunggakan sekolah? Apakah itu menjadi hutang sampai nanti? Ya, itu adalah hutang. Kenapa? Karena Anda sudah mendapatkan jasa. Anak awak lah baraja. Ya. Dan jasa guru lah kito ambiak. Ya? Mako kewajiban kito untuk mambayia. Ya, dan itu harus. Sebab dek Buya kini nan kabanyakan kan mungkin taraso dek awak lo kan. Ketiko suatu sekolahan lah ado kesepakatan untuk pembayaran. Setelah ado kesepakatan untuk pembayaran, inyo maraso tamaha kan. Dek maraso tamaha, ndak nyo bayia samo sakali. Kalau inyo maraso maha, sudah inyo mangecekan, "Ambo ndak masuak anak ambo kembali." Gitu. Atau inyo mahubungi pihak sekolah atau pihak yayasan. Lalu kecekan apo alasannyo. Kalau seandainya ndak mampu, ya, dan ndak ado lo urang akan menjalankan, Karena pendidikan itu pada dasarnya itu adalah kewajiban pemerintah. Swasta sebenarnya inyo membantu pemerintah untuk kesuksesan itu. Jadi yang punya kewajiban biaya tu pemerintah. Pemerintah. Ya, punya kewajiban untuk mencerdaskan. Apalagi dinamakan dengan wajib belajar 12 tahun. Ya. Nah, jadi, apa namanya, itu adalah kewajiban, Angkek itu dulu, kan? Selalu sampai nyo harus bayar. Angkek itu dulu, ya. Ya, boleh. Ya, silakan. Cuba kita angkek. Ya, silakan. Assalamualaikum. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Iko ado yang ditanyoan, Buya, tapi bakecek urang ko jauah panggang dari api, wah. Nah, baa jauah. Iyo, ndak judulnyo Siang Babia Ari, Malam Babia Minyak lah. Apo pertanyaannyo, Pak? Iko masalah ubek. Ubek. Iko di Payokumbuah ko. Panyakik caca istilahnyo. Caca, tu. Jadi dibawo ka puskesmas tambah manjadi nan lai. Tu bawo ka dukun. Dibawo ka dukun. Nah. Diombuh. Dibawo ka dukun, jadi ramuannyo dari daun-daunan kabanyakan. Jadi alhamdulillah, iyo copek pulo sehatnyo. Tu, Bapak? Copek pulo sehatnyo kan. Ya. Nan dibaco dek dukun, ado ayat-ayat Al-Quran ko pulo nyo. Bapo ko duduaknyo dalam pandang daripado segi Islam? Ya, boleh. Mohon penjelasan dari Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iko baubek, eh. Baubek. Panyakik caca dibawo ka puskesmas. Samakin baliak. Samakin baliaknyo. Samakin banyak. Dibawo ka dukun. Bawo ka dukun. Nah, jadi ramuan-ramuan. Ya. Baik. Yang pertamo, kito jawab atau kito danga dulu pertanyaan berikutnya? Kito angkek saketek lai. Ya. Ya, silakan. Halo, silakan. Putih, putih. Baso iduik wak ko tidak akan keluar dari takdir. Lah ditetapkan semua kegiatan kito sudah ditetapkan takdir. Dalam penyakit, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Tadawu ya ibadallah." Baubeklah, wahai hamba Allah. Disuruh kito baubek. Ya. Lalu, kesembuhan itu ado duo faktor. Ya, atau bisa dikatakan Allah menciptakan kesembuhan. Yang kesembuhan itu ada duo sebab. Yang pertamo, sebab kauni, yakni Allah ciptakan sesuatu memang inyo sebagai ubat. Secara ilmiahnyo, ya. Dan itu bisa dicek secara ilmiah. Yang kedua, sebab syar'i. Sebab syar'i itu adalah sebab yang diperintahkan oleh syariat untuk melakukannya. Boleh jadi masuk ke logika awak, boleh jadi tidak. Seperti baruqyah, membaco doa-doa, membaco ayat-ayat Al-Quran. Jadi, sehubungan dengan baubek, sembuh tidak sembuh, itu tidak bisa menjadikan boleh atau tidak bolehnya barubek. Ya. Ambo ulang ni. Sembuh tidak sembuh, itu bukan menjadi barometer buliahnyo kito baubek atau indak buliah. Cegak atau ndak cegak, ya, Pak? Cegak ndak cegak, bukan barometer Untuk barubek. Buliah, ya. Untuk barubek. Ado urang keceknyo, baubeknyo ka dukun. Dengan sihir. Sembuhnyo. Buliahkah inyo pai ka dukun? Ndak buliah. "Man ata arrafan au kahinan fasa'alahu, lam tuqbal salatu 40 yauman." Sia yang mandatangan dukun, lalu batanyo kapado inyo, ndak diterimo solatnyo 40 hari 40 malam. Kalau inyo jujur, inyo membenarkan kecek dukun, mako inyo telah mengingkari apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Nah, kalau begitu, kalau seandainya Allah Subhanahu wa Ta'ala mentakdirkan sembuh, inyo pasti sembuh. Tapi baa caro? Melakukan sebuah sebab. Awak harus membuat aktivitas untuk kesembuhan awak. Nah, sehubungan dengan pertanyaan tadi, pai ka dukun. Diagiahnyo daun-daun. Ramuan-ramuanan. Ya, ramuan-ramuanan daun. Sitawa, sidingin. Sitawa, sidingin, dan yang lainnya. Kalau kito caliak, ya, apokah iko daun-daun iko memang punyo manfaat? Secara ilmiahnyo, ya. Secara ilmiah. Maka kalau itu, berarti inyo ndak dukun yang dikatokan tukang sihir. Dukun ko kan ado yang menjelma, anu, menginformasikan, inyo tahu dengan apa yang akan terjadi. Yang gaib, itu dukun tu. Yang gaib, ya. Tahu tu, ya, ndak buliah. Kalau yang sihir. Tapi kalau seandainya sihir tentu memberikan pengaruh, ya, dan itu adalah kufur. Kalau seandainya inyo adalah herbalis, bahaso kininyo, ya. Ya. Orang yang pakar dalam herbal. Inyo cari daun-daun, oh, iko tahu. Malahan obat bagi seseorang atau lingkungan atau masyarakat, itu adalah dari tampek mereka sendiri. Sabantuak maubek apo lai, Buya, secara ilmiah, eh. Mato kanai lado. Disiram ampu kaki, sehat langsuang. Ah, itu perlu diriset tu. Ah, iya. Pokok tu perlu, ndak, tu perlu diriset tu. Lah, cubo mamak tu. Anu cubo lah, ya. Ah, agiah anu, anu. Carian lado. Mungkin bisa aja nak. Ndak, kanai mato sabalah kanan, Mak. Ampu kaki sabalah kiri basahan, ilang langsuang. Ah, ya, mungkin. Kalau seandainya itu model hal yang model itu, misalkan sakik mato sabalah kida. Itu yang diuruik pijak refleksi itu, ya, kaki ampu jari yang kanan. Ah, iya. Pasilangnyo. Pasilang. Tapi iko aia, gitu loh. Kalau misalkan diuruik, tahu lah, ya. Iko aia dibasuah saja. Langsung hilang, ya. Nah, jadi awak caliak itu pulo, ya, khawatir itu jatuh kepada sihir. Ah, ndak sihir, ndak sih. Ya, apo namonyo, ritual-ritual yang dilarang. Gitu. Tetapi itu memang lai langsuang, Buya. Ndak picayo, Mak, cubo agiah lado mato Mak tu. Kan awak se mangarajoan sorang kan? Iyo, awak sorang. Kan kepercak lado. Ya, basuah anu gitu. Ya, ya. Basuah ampu kaki langsung hilang, ya. Ah, mungkin itu perlu riset tu, Mak, ya. Ustaz waktu ketek dulu. Pernah Ustaz main, apo namonyo, main lado godang wah. Lado a namo ko? Lado Jawa. Apriko ya, Apriko, apo? Lado Afrika. Ah, cabai Afrika. Itu kan dulu model-model bungo-bungo lah macam tu. Oi, manyangiknyo, manyangik ka mato, manyangik seluruh badan, gitu ya. Dimandian ambo dek urang tuo ambo. Ah, ilang sakik anu, sakik mato. Ado buang tu, ya? Ah, itu ado buang, pasti ado buangnyo. Kini baa, gitu kan. Tentu bak anuan. Yang khawatir nanti tu kok khurafat-khurafat ko. Ah, sugesti saja. Ah, sugesti. Nah, jadi kalau baliau tadi batanyo, ya, paso baubek yang tadi, kito caliak iko orang yang tipenya herbalis atau tidak. Kalau inyo tahu dengan, apo namonyo, daun-daunan yang bisa manjadi ubek, ndak ado masalah. Ndak masalah. Inyo baco ayat dan sekarang kadang-kadang itu ado ruqyah syar'i, tapi ado yang terkadang ndak ruqyah syar'i, cuma hanyo tutuiknyo barakat la ilaha illallah. Yang lain bla, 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 barakat la ilaha illallah. Ah, itu perlu dipertanyakan. Ya. Yang sebelumnya ndak tahu deh, ya. Ah, iya. Jadi harus selektif juo nak yang mencari. Iya, betul. Ko ado pasan singkek, cek lai, Buya. Pertanyaan ko, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mamak Buya Nakan yang terhormat. Waalaikumsalam. Iyo, Buya. Ko masalah domino tadi mah, Buya. Tadi ado urang alah gaek, inyo maota-ota tentang kebiasaannyo main domino. Tadi ambo ingekkan, kalau itu permainan mubazir, buang wakatu, dan dibenci Rasulullah. Lai buliah kito maingekkan urang tu, Buya? Rancak bana, tapi bapandai-pandai. Nah, bacaro. Bacaro. Bapandai-pandai. Jan nyo ampok lah batua domino tu. Wak cari angin-anginnyo. Ya. Bilo angin-anginnyo ancak-ancak, ndak? Model awak manggili bolu lah. Ya. Bapandai-pandai awak manggili, kalau ndak pandai, ndak dapek bolu lah. Ya. Jadi, kalau kito caliak, itu nasihat sangat bagus. Apo lai nyo lah tuo, gitu ya. Iko, karano urang Arab mangatakan, "Man ahabba syai'an mata alaih." Siapo yang mencintai sesuatu, nyo akan diwafatkan dalam sesuatu yang nyo cintai. Kan aneh kalau misalkan wafat dalam keadaan macik batu domino, sadang macik batu domino. Ha, gitu. Ya, dan cek lai, iko nyo lah tuo maota tentang main domino. Berarti hari nyo ko lah abih, ya, Buya? Partamo, wak kecek tadi, andaknyo kalau ulama mangatokan, wakatu wak ko andaknyo satu di antaro duo, kalau ndak bisa kaduo-duonyo. Manfaat dunia atau manfaat akhirat. Akhirat. Ya. Nah, mako kito parlu batul-batul manfaatkan waktu dengan baik. Tapi kalau lah bermanfaatnyo untuk akhirat, otomatis dunia lah bermanfaat, ya? Dan itu dunia akan ikut. Ah, iya. Kan mengikut. Ko mungkin yang terakhir di Mamak lah, karena lah 10 lewat lah. Iya, Mak. Ko, Buya. Mamak pernah mandanga hadis Nabi, Buya. Larangan setelah Isya ko maota-ota, Buya. Ya. Apo tu, Buya? Mungkin ko penutup, Buya. Nabi sallallahu alaihi wasallam membenci tidur sebelum Isya dan obrolan setelah Isya. Ya, ulama mengatakan kecuali kalau ada manfaat. Kini kan obrolan wak setelah Isya ko. Ya, ya. Tapi ada manfaatnya dan kita ada menyampaikan kepada pemirsa, maka itu tidak termasuk dalam hal itu. Jadi kalau ndak ado manfaatnyo, ndak ado anu, ya, dibenci di Rasulullah, ya. Dibenci. Itu tadi. Ya. Jadi, apo namonyo, tabuang sajo wakatu, tidak ada manfaat sama sekali. Nah, itu. Ya, wallahu a'lam. Mano kan? Yalah, Mak, yo dek lah laruik lah malam. Ah, iya. Kok pemirsa awak ado nan takalok, beko takuiknyo. Ah, iya. Lain nan nyo sampaian dek Buya beko kan, lain lo tanggapannyo. Ah, iya. Aja nyo tabang-tabang lah batua domino tu, Mak. Atau talambek lah subuhnyo, kan? Atau talambek nyo subuh. Ah, iya. Baiklah, dunsanak pemirsa Suara TV di mano pun dunsanak barado. Iya. Ambo, Mamak, Buya, jo kamanakan, mohon maaf ateh sagalo kekurangan dan kesalahan. Marilah, karano kalau dirantang misalnyo panjang, ya, elok kita punta biar singkek. Baiklah, kito tutuik dengan baco doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.